Sia ko? Live streaming. Oh, paja patang. Aha, apel. Ka manga ko? Badiri. Oh, badiri. Iyo. Pak Presiden. Jeki Piliang. Assalamualaikum, Jeki Piliang. Waalaikumsalam, Pak Babin Sipuden. Ado urang ka bunuh diri. Di mana? Kampuang Dalam. Agak ka dalam saketek, Pak Babin. Agak ka dalam saketek. Saketek dalamnyo tu jauah? Segera aja kamari, Pak Babin. Oke, Pak Babin segera meluncur. OTW, OTW. Oke. Tahan dia yo. Yo, jan sampai nyo bunuh diri nak. Oke? Oke. Assalamualaikum, Da Jek. Waalaikumsalam, Da Babin. Zaman kini masih ado urang nan bunuh diri. Tapi di mana-mana Pak Babin harus bisa demi nusa dan bangsa. Kalau mode iko terlalu lamo wakatunyo. Saatnya berubah. Dengan kekuatan Tri Brata dan Catur Prasetya, Babin Kamtibmas barubah. Capek, ai, capek lah. Sakik lah. Ai, capek lah. Sakik lah. Jeki Piliang. Weh. Sehat. Alhamdulillah. Iko, patang kan waktu di apo kan, ambo caliak, weh, mantap-mantap film Jeki Piliang ko. Ah, iyo. Kebetulan kan Pak Babin kan mode iko. Oh, di upload, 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 upload lo. Ta-upload Pak Babin, video Pak Babin. Ah, jadi kini wak terinspirasi wak caliak punyo Jeki Piliang ko. Oh, iyo, iyo. Jadi kebetulan Dek Jeki pilihan telepon, dia sanang bana ati Pak Babin tadi, yo bana. Saraso-raso dunia ko milik berdua. Yo, baco pacaran sana. Aduh. Jadi, baa caritanyo? Bunuh diri. Pak Babin itu sudah dikecekan. Demi apapun Pak Babin lakukan, walaupun dalam kok. Kampung dalam ko jauh ndak? Oh, jadi bunuh diri di rumah? Jadi iko bunuh diri. Ah, ka bunuh diri. Iyo. Sia yang kato pertamo bunuh diri? Apo masalahnyo? Sudah tu. Sudah tu. Tolong, tolong, tangan Pak Babin. Ayo. Laki lah maloncek, ah. Tunggu dulu. Alun buek caritonyo. Iyo. Jadi, dek cinta ditolak, ingin malompek. Dalam dak? Sakik dak? Cubo lalu. Kok ndak jadi bunuh diri dah, Cek? Itulah Pak Babin. Pak Babin laki nan tibo tu ndak jadi bunuh diri tu. Capek lah. Jadi ka bunuh diri juo? Katigo-tigonyo? Awak surang aja. Katigonyo sakali? Ndak, awak surang aja. Eh, surang sajo? Ndak, itu Pak Babin. Ado kacamato. Ado. Tinggal santai, Pak Babin. Iyo. Ndak, itu Pak Babin. Hah? Awak pulang dulu nyo. Hah? Pulang, pulang lah. Santai, Pak Babin. Santai, Pak Babin. Nanti, Pak Babin. Kacamato den. Jadi kacamato den baa? Iko kurang tu kayak iko saketek. Iko? Iyo. Aduh, deh. Abis kali kicu, abis kali kicu. Aduh. Ini kicu Pak Babin Sari ko. Basobok, yang nelpon gilo. Yang ka bunuh diri pun gilo. Ujung-ujung Pak Babin gilo lo beko. Pak Babin kanai kicuah, Pak Babin kanai kicuah. Iko, Pak Babin. Kurang, kurang saketek. Kurang. Iyo. Lah, awak pai lo, Pak.